Mejuah-juah man banta kerina senina si Mamre. Paksa enda kita ngelakoken PA. Mari sipersiapken ukurta, waktunta. Maka bas kita menakenca, mari ras kita lebe rende Kitab Ende-endenta nomor 75, siendeken ayat si pemena saja. Tetapkenlah ukurta ngikutken Yesus e, si gelemlah pedahna tutus ateta pe. Piher tendinta pe, ban Ia penalemen kesusahen i doni, talu ibanna pe. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, sehken kami man bandu i bas paksa enda, i bas pertoton kami. Erkiteken banci kami anak-anakndu Mamre ngelakoken PA. Alu sada arapen, reh tetapna ukur kami ngikutken Kam. Reh paguhna kiniteken pengarapen kami man bandu. Alu bage kami selaku Mamre, rengasupna ndalanken tanggung jawab si ampekenndu. Amin gia guna jadi Mamre si tuhu-tuhu, Mamre si sejati e. Lit nge tantangen si man hadapen kami. Tapi guna naluken kerina tantangen e, meriah ukur kami guna ngelakoken PA enda. Pimpin ajari kami pemena seh pendungina. I bas gelar AnakNdu reh kami ku Kam. Amin. Senina, senina Mamre si kelengi Tuhan, Kata Dibata si jadi ogenta, 1 Petrus bindu 5 ayat 8 seh ayat 11. 1 Petrus 5 ayat 8 seh 11, nina Kata Dibata bagenda tersurat. Tenanglah kam, tapi metengetlah, sabap Iblis imbangndu e gawah-gawah ku jah ku je, bagi sada singa si erngaung, ndarami si man jerngemenna. Tetaplah paguh kinitekenndu janah lawanlah imbangndu e. Sabap ietehndu maka teman-temanndu si sada kiniteken i belang-belang doni enda ngenanami kiniseran bagi si inanamindu. Tapi kenca kam ngenanami kiniseran kentisik, serta me kam ibahan Dibata, si dem lias ate, si ndilo kam, gelah ngenanami kemulianNa si rasa lalap, erkiteken persadanndu ras Kristus. IpetetapNa dingen ipegegehina kam, janah iberekenNa man bandu palas si nteguh. Dibata kap erkuasa seh rasa lalap. Amin. Senina, senina kami Mamre si mehamat, si jadi temanta paksa enda teneng, tapi metenget. Alu dua tujun gelah kita Mamre tetap paguh ngalaken kiniseran ras serta kedungenna. Gelah kita Mamre pang ngubah sikapna i bas ngalaken adaptasi kebiasaan si mbaru. Mamre si kelengi Tuhan, subuk kam senina kami si ngelakoken PA enda secara pribadi, sekalak i rumahndu, bage pe kam si pulung i bas sada ingan i tengah-tengah sektorndu. Ras kita metehsa maka surat Petrus enda isehken, ialamatken man teman-temanta sesama kalak Kristen bas paksa e, si sangana kal ngenanami kiniseran si mberat, baik e secara sosial, ekonomi, politik, bage pe i bas keamanen geluhna. Erkiteken telu alasen. Si pertama, erkiteken paksa e Ras bage pe oratna seh genduari, cara geluh perpulungen e pandangen iakap jelma si nterem. Erkiteken perpulungen Kristen bas paksa e, tentuna kita pe genduari mengambil sikap yang berbeda ras jelma si nterem. I ja paksa e jelma si nterem nembah dewa-dewa. Sedangkan kalak Kristen e sama sekali la nggit nembah dewa. Erkiteken kalak Kristen mengamini, mengimani, satu-satunya yang layak dan patut untuk disembah adalah Tuhan Dibata. E maka i bas sikapna si berbeda, lain ras jelma si nterem e, peturah ate nembeh kalak si deban. Banci jadi dah kam Mamre, bas konteks kegeluhenta genduari pe, ketika kita mengambil sikap yang berbeda dari orang kebanyakan, misalna bas kantorta, bas inganta erdahin, dalam hal umpamana enda. Bas kita la nggit ngaloken sogok, bas kita la nggit ngaloken suap, bas kita punya prinsip jujur, benar, bersih. Banci jadi lit nge kalak la sor ngenen kita. Lit nge kalak, ya, siakapna enggo kita dongkel je, erkiteken ianggap mengganggu kerna keadaanna, mengganggu kebiasaan si enggo ilakokenna. Ena kira-kira ban kami contohna. E maka alasan si peduaken, kalak Kristen paksa e ituduh jelma si nterem man daging ras dareh, man jelma. Engkai? Erkiteken tupung perpulungen e bagi kita ka genduari. Sanga kita ngelakoken lakon persadan si badia, lit i je ibelasken, "Enda me kulangku, enda me darahku." E maka nina jelma si nterem, "Ia kalak Kristen e, perpulungen e sipanganen. Ipanna jelma, ipanna daging, ipanna dareh jelma." E maka nembeh ate jelma si nterem, sabap ianggap pe kanibal. Alasan si peteluken, maka kalak Kristen paksa e ituduh pemerintah Roma nutung kota Roma. Padahal situhuna, kalak si nutung kota Roma e ndatken perintah persuruhen arah Kaisar Nero nari. Tapi sengaja kota Roma itutung, gelah lit dalan Kaisar Nero nalahken kalak Kristen, alu bage lit alasen kalak enda erbahan tindaken-tindaken si jahat. Erkiteken ianggap sebagai pengacau, pemberontak i tengah-tengah kegeluhen masyarakat. Janah surat enda ilitken guna mpegegehi perpulungen paksa e, termasuk kita genduari. I bas konteks kita menghadapi pandemi COVID-19, bage pe perbeben-perbeben si debanna, kiniseran-kiniseran kegeluhen si jadi bas kita. Janah bagi senaken e bas ogenta, maka lit piga-piga hal sikap si harus ibuat kalak Kristen kita paksa enda. Bage pe lit piga-piga hal si harus sieteh yang akan menguatkan kita menghadapi segala tantangan, permasalahan di dalam kehidupan kita. Si pemena kai nina ndai, teneng tapi metenget. Teneng si maksudken i jenda e me tidak gelisah, tidak rusuh, tidak kacau, tidak ribut, tetapi tenteram, aman. Metenget ertina waspada, berjaga-jaga, berhati-hati. Engkai maka perlu kal teneng ras metenget? Erkiteken i bas ngalaken masalah situasi si la bagi ukur. Situasi si bage beratna. Adi perpulungen e, adi kita tetap teneng, ngasup kita ngukuri, ngasup kita ertimbang, kai harus ibahan. Tapi adi kalak si panik, oke, kalak si minter bingung, banci jadi lanai tehna kai si man bahanen. Kuakap banci sidah dekam. Adi sanga kita panik e, ia umpamana lit kencang gempa, tekam lit nge kalak rempeh-rempeh reh gempa e, akapna anakna angkipna, akapna anakna kantingna, kepeken banci bantal. Bage kira-kira banci tas babana, anak ndai tading rumah, e madi gampang panik. Bage pe metenget penting erkiteken kai, bas konteks si adapi perpulungen paksa e, la tehna teman, la tehna imbang. E maka perlu kal metenget encibalken dirina. Bage pe kita genduari enda, i bas situasi pandemi COVID-19 enda, la sieteh ise enggo kena ise lang. E maka perlu kal kita metenget. Metenget e, bagi aturen pemerintahta, mari tetap sidalanken protokoler kesehatan, dalanken 5M. Si peduaken kena bas nasta, tetap pagu bas kiniteken, gelah ngasup ngelawan, ngasup naluken tantangen. Kiniteken si paksa e sangana jadi. Perbeben kiniseran si inanami perpulungen, erkiteken kinitekenna man Tuhan Jesus. Erkiteken ia kalak Kristen, erkiteken ia pengikut Kristus. E maka si la man si lang harus ilakokenna, reh paguhna kinitekenna, reh paguhna pengarapenna, gelahna tantangen, situasi masalah si lit la meneken, la memperlemah, mpekitik kinitekenna. Adi babai kami ku bas situasi genduari dah kam, maka bas pandemi COVID-19 enda, ya kalak si agak rentan terkena COVID-19 e me adi imunitas, imun tubuhna lemah. E maka gelahna megegeh kita, gelah ula sempat kita kena COVID-19. Di sampe kita ndalanken 5M, protokoler kesehatan. La banci lang kepeken, sijaga, sipertahanken gelah imunitas tubuhta tetap megegeh. Alu bage, lit denga pe pandemi enda, la sieteh i ja gundari sangana kal virus corona e. Tapi banci tetap sehat, tetap mejuah-juah. Erkiteken kulanta tubuhta e ngasup nalukenca. Si peteluken ka nina nginget maka kiniseran e kentisik ngenca. Janah kalak si menang ngalakenca serta me ibahan Dibata. Kepeken kunci ngalaken kiniseran, salah sadana e me si inget sieteh e kentisik kal ngenca. Tidak selamanya, tidak menetap, labo rasa lalap. Jadi alu si inget labo ndekah e, itu akan menguatkan kita menghadapica. Janah si inget ka, pas kita kentisik ngenca ngenanami kiniseran e, i jem kita menang. Ras kemenangenta naluken kiniseran, kemenangenta mpertahanken kiniteken e, mahanca nina serta kita. Serta i bas erti, teridah arah si kiniteken si iakuken kita i bas babahta. La terjeng biber, la terjeng cakap, la terjeng statement ngenca, tapi nyata bas tindaken nyata. Teridah i bas kai si ilakoken kita. Mberat pe tantangen si man hadapen, kesah nakanna, kesah asamna, nggeluh bas kiniteken e, tapi tetap sipertahanken, e mahanca nina serta kita sebagai kalak si ngikutken Kristus. Si pepatken nina, maka la banci lang kepeken si inget, ras sieteh maka Dibata nge si erkuasa seh rasa lalap. Ertina, enda pe mpegegehi kita, mpegegehi perpulungen e. Payo paksa i bas konteksta enda, Kaisar Nero sangana erkuasa. Ras lit ka pejabat-pejabat, kalak si deban si erkuasa. Tapi iinget e, si inget. Labo rasa lalap kalak enda nggeluh. Labo rasa lalap ia erkuasa. Lit kari waktuna keri kuasana. Bas keri kuasana e, i jem lit arapen si mbaru. Sedangken Dibata si sembah kita e, Dibata si erkuasa rasa lalap. Alu bage kepeken. Adi doni enda temporer, si lit i tengah-tengah doni enda sifatnya sementara. Sementara Dibatanta e kuasana tetap rasa lalap. E pe mpegegehi kita ngalaken kerina situasi si lit i tengah-tengah geluhta. Bagem senina-senina Mamre, mari bas ngalaken kerina situasi geluhta, tetap kita paguh erkiniteken, setia ngikutken Tuhan, tek kita, Ia nampati kita ngalaken ras naluken kerina situasi si jadi bas geluhta. Tuhan masu-masu kita ndalanken kataNa, ertoto kita. Sehken kami bujur bandu Bapa, kataNdu si enggo seh man kami bas paksa enda, Kamlah si masu-masusa, Kam si nuankenca, bage pe Kam si nampati pegegehi kami, guna makeken ras ndalankenca i bas geluh kami. I bas gelar Tuhan Jesus, reh kami ertoto ku Kam. Amin. Mari siendesken persembahenta, alu ras kita rende Kitab Ende-endenta 302. Kitab Ende-endenta 302. Nginget perkuah Dibata si mbelin si endeken. Nginget perkuah Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta kerina kin, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah kulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Mari ras kita ertoto. Iendesken kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan, em tanda pengataken bujur kami baNdu, em tanda geluh kami pe. Nggit kami mpersembahkenca sebagai persembahen si nggeluh, e me i bas kami ndalanken sura-suraNdu, nggeluh erpalasken kataNdu. Sampati dage kami, Bapa, gelah kai si isuraken kami e tuhu-tuhu banci idalanken kami. E maka tetaplah Kam si masu-masu kami, mereken wari-wari kegeluhen guna dalani kami, mereken kesehaten, gegeh si mbaru, pemeteh, kepentaren, pengertin, gelah kai si ngena ate Tuhan meriah tetap ukur kami guna ndahikenca, Kam pe si ncukupken kebutuhen kegeluhen kami, kebutuhen jabu kami, i bas Kam masu-masu pendahin usaha pencarin kami, gelah tambah tole ialoken kami rejeki i bas Kam nari. Pasu-pasu tetap Mamre i bas persadanna, subuk sektor 1 seh sektor 19, bage pe Mamre i tengah-tengah runggun GBKP Simpang Selang enda. Maka dahin-dahin persadan, dahin-dahin Tritugas Gereja siampaiken man kami, ngasup kami mbuat bagin i je, subuk secara pribadi, bage pe i bas persadan secara sektor dingen i tengah-tengah runggun enda. Pasu-pasu tetap kerina pengurus Mamre sektor, pengurus Mamre runggun, seksi Mamre i tengah-tengah runggun enda. O Bapa si Mada Kuasa, tangkas man baNdu kerina kecibal geluh kami, Kam tetap si masu-masusa. Lit paksa enda pinakit erdenden bas daging kula kami, tah i tengah-tengah jabu kami, tah teman kami sada sektor, pasu-pasu Kam gelahna banci tambah kesehatan kami, tambah kesehatan kekelengen kami e. Bage pe Mamre si nimai pemereNdu tetap tuah anak bas jabuna, kuasa Tuhan tetap erdahin, la lit si metahat i bas Kam. Mamre si enggo menjadi orang tua tunggal, enda pe pasu-pasuNdu, gelah anak-anakNdu enda pe ngasup tetap ndalanken tanggung jawab si iampaiken Kam e. O Tuhan si Mada Kuasa, ertoto kami baNdu, gelah namin anak-anak si nimbikNdu tengah-tengah jabu kami, kepkep ajari ipimpinNdu i bas ia ndalani kegeluhenna, kami sebagai orang tua pe ngasup ndalanken tanggung jawab si iampaiken Kam e. O Tuhan si perkuah, ertoto kami baNdu, kerna kerina keluarga si itadingken kru KRI Nanggala 402 si tenggelam i Laut Bali. Tuhan masu-masusa alu gegeh kuasaNdu, gelahna megegeh keluarga si itadingken ngalokenca, bage pe ndatken pengapul sehna i bas Kam nari. Pasu-pasuNdu pemerintah kami, mulai tingkat pusat seh daerah, i bas ndahiken dahinna, bage pe bas penanganen pandemi COVID-19, gelah banci mereken hasil si terulin. Alu bage Bapa, wari ku wari reh ulakna senina turang kami rakyat Indonesia enda si terkena virus e. Bage enda pengarapen kami, enda pertoton kami, tek kal kami, leben ietehndu kerina si perluken kami, sabap Kam kap si Mada Kuasa si megajangna. Reh kami ertoto baNdu, arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, mari ras kita melasken pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu. Sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bage ialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi ulangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.